Yogokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes, Nazi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, Banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebire, Eye Mokianda, Inyeisano, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, uwenso wumugusi, nigo bono yako nikirundekerene, nego kurendera, chibiche chinkia, na boigo chinkenu nukukigima, na bogo tonyora, asoro gonkorbogusi, Neji County chito etanaine, una, County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge, nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichidi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyaisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Biamono kagimo mwancho moligereria bu television ya Ndizi TV magaro bengi ya karando chichi amnyokire kyategerije ke combination chuka ike chinsanye chubu tukobwarero. Biamono kagima ijekoro kwa Ndizi TV obwansubu mugusi. Uranagote ya gulitangani muganione oikire kagima Dr. Andrew Maubi nero ikire asigedeseni kyo nambe mo Ekeumbu wiki Gusii kya Ndizi TV elio tokosolie emarogoba yabono. Biamono kagima koraiga genda Ndizi TV News Digital Facebook Oligarigari, YouTube, Ndizi TV News. Naboigo, enamba SMS nere igorogabu, okotulikira gochanya kubate ivorio, osikubate kende, okoboria omweshimiwa, oikirega igese makroba yabono. Bono, esinge incho ebrobia miyokire, tinta itito kore chingaki, tigato soa yemo aseyemo, asomogeni oito, bue makroba yabono. Mweshimiwa, karibu. Bijolegeze? Mokonguli? Bia sana. Tewango? Biande? Timbo atimangana. Waikira hambia mana sogoika. Asante sana soko nyaligani. Yes, konyo nabatebirie ngocha kwali na hande nabatebirie tenusu ubona singe incho yuri okumanyase litukulitangani montebinga muri town speaker. Bas motega ri mwanchwa. Tena Andrew Maubi go se Dr. Andrew Maubi. No mwana inoga bugetutu South se Kisii County. Bia mana singe incho oyo minto yo igatwariganire. Yes. Agera totse mani asinge incho amagendro na siasa. Karibu moto tagarende na inde tuagorora na sobia. Yes. Bia mono sana. Bono igwate bana okuruku Dr. Andrew Maubi. Yes. Aiga no iboire no chete skuru gotira elinde ina nutshell tugelinde tokumanye na ngayo somete na ningyo somete gotira iga no bote family tumanyira ini eyuga tumanyi gutume yema seyemo guchisikiri yatoleta. Aya. Yes. Andrew Maubi nche gose daktari Andrew Maubi wanyi boiro bugetutuga Kisii County sense ya Kenya. Na inde buno mintati kire wata ninta yabenga no somete anene mono bugetutu Church South ase Nyatieko Primary School noncha akirite school ase school yo Boroso. Yes. Osa ase insa ali nasari ngakire tu alego bwata iga. Kwa menya koroso goikire. Yes. Nkaruororo na etete bia sana kinyo butaka bwarengo muchio mukaya bonene ase nyiboire no bonge so igabidi ngayana nende ngakore school ya nase Nyatieko Secondary School. Oh yes. Ngora atainda abantu butambenga onye nyarikana itoke nge university njarenge Nyatieko na rocha kogendo. Okay.
igonga ne ase kingoteba igo ase ngencho teiko mata na ase kiokorwa yes nabo konyara kugenderera ene nabo okobiokia sabu okorwa so na university ya choko be korkunya tiko nabo na gosoma ngwale oswara lio whatever brewed and born within agwa yes bas bono lende njeni bwate family alright bwate na bana batatu na ende ko bwa mono butame ngoteba ne nganya sae gako na koigoro ruiboro yes atokonye gera na dio nyasaye tomenteke so na somire na chire skuru wake ninganjite gote y'abantu ngagosoma tari bwerori osoma no koba ikiorokereria sabana ba ukina yes so ngorara narenga abande baguchungeringa bono daktari no koba ikiorokereria sabantu yes na ende tari kero yo muranyora ribaga segencho makongo ari michina namange yes gutokere ngo butakamboro bantu twa miss opportunity I can tell you tari ngana somete gendo kiagarete nkatwara motivation gose osigitoko ne gwo gosoma ngasinga njo butaka bware ngo bone nkarengera ngati kansome karama soma naro gonchoreria kebunguo yo gonchoreria ubogima yes so na collect finance from the lower level university mpaka PhD level na ende certified public accountant inde I'm also a pensions administrator and wange mbako manyeki and na awero mwalimu at university for some time yes go both as an accountant both as an accountant na ende in the private sector and as a serikali na awera sensemo ya Kenya Meat Commission asa matuka itire na abete Meru University na chairman ya council boy go one which ya mutu ntora available for your assignment bia muno kigima akero ogokwana muno kwa bigira mangana obya igankoro kirenga no bwate esome chieto itali nke kigima bono ayuna daktari inkigwatigira gisemi korokereria abantu naende kwarengereria nande yake asena ruganiria ngao kubwa koberekera asime na korokereria motivation yani yo so ase siasa so mwaka 2016 yes of course na what interest call 2013 lakini ngaranga na ligeretia sobole ubule yes in terms of develop abantu baito ekarongori ryo muntu mutaka yes abantu mbara abande baranyare kurwanira abantu bande lakini nje ngoranga asari ndigereti muntu nditakanyara wikeri ororo nakia kwa togocha tuone manifesto so that abantu muntu agure arenga ki maubio yenjira ko yone na kire so ne option ena ache toro ase siasa kobe option so that nkonya abantu baito eba so na bodi chikora 2017 ngabodi 2022 siasa era manyinga ime mwana siasa kaso ile siasa togotiga tima edigo sere tinta edigo tumiri tali ya bwango ira akiyere cult siasa karugwa so iroro abantu bane bale bakorenga bono siasa enja bete buna ya bete ubwato ya tiango tebi omotegerero mwancho siasa kero yo bwate with an intention yogo konyo mwananchi ayo goteba o make a contribution osokore okubwata na kwao aso mwananchi bunorengeretio bongo bwao gosebune oroche enkorego gotebi ose gosuke so na kego eranche ngoteba nga even in the siasa as an elected leader ose in the outside office na bonko gendra konya abantu isasa nkunyara ane kona gosabanya sae anyigorere mirangu ne biseri byonsi anyigorere chinchera egere nkonya abantu baito byomono tujagire umwaka w'ikiri 2015 na ibere kwaringe nali kwaringo mogane kigima ugasoa asikirugo kyokurigia obobunge kurwa se constituency ya Kitutu cha South na mbarenga kwa bete na inde ingakieria na kibintu byarenge na inde ngaingi kyama kikwa boro kuruchinga kieria aso komanya omona inchi oli otamanyete na nkwarengete bechinga kiecho anda akakuriri kurusiko ya Kitutu cha South 2017 ekana so eta siasa 2016 na alengere to so ne brand Maubi and I thank God ngwera nyasa ngambia mana sengenje brand ya Maubi nera abantu bamaita mana kubwo wetani kiama ngasoa ngachanga chakira siasa yane ase kiama kya wiper ngakolera ro wiper 2017 tokasuka ibintu bigachenja egatoka na soire ase serikali kwamba bono iga ase ngenje sababu na inde na eresere before abananchi abange mamaite egaika mutinyango gatatu chikora 26 nkaira na ODM karara so ODM nkabake wenchera ibintu bya bangire bya chiko bambiaba
asenge nchona bege tamasakarane ase wiper egatoka nganya sao nganchere na iranira na akorire wiper na chakirete okay lakini as we speak nchono mwanachama UDA UDA bwana mnatoka kwana hiyo bwana ndiko aruete wiper na agenda ntu akora official ekiogera the last election yes ekwa political wa wiper iko kwa ruro na ende wachire UDA esa babu neje ekaro kora siasa wasa manere uchiaba okay and there's a philosophy of Taiwaiga if you don't beat them unless bagoita abantu you join them obobwatisi a government yeli tukotigango tabi unless abantu batokegete bakorwanirira abantu baitu ntokotigo umwanya uyo bororo okay akia kwa na make decision of course na consult abantu bane tali bosaigo abantu bane once abutware ko bangana barabu siasa na consulted abuna ariko nyara wikera and together ngateba ngaya ncheno muntu wanchite kusukana abananchi actually ndado kumanya umuraringa siasa ya 2022 abantu abange no ncheno muntu nganchite kusukana abananchi yes so na banga advised ngaru asina renge wiper join muna na join tiko chako chabaka ngakorera nende wiper the same way banga advised na inche with my own intuition okay na iran back to UDA biamono ngocha tulitoso ime kabisa guchia msama na UDA nikikwarorero iki yangi kendete bakaboniga kurende turahirana ekero chukura chiri ntanga nikiro chokero inambere ngatonde betire ngakwabete well dirina maite ngobugana arenge chukura yes 2017 yes nkole ngie karuna ari ucha evaluate badaye na ari ucha ngama goso na kolete amakama ke singe nchobo gani okay na ari ucha go adjust ga na na ari ucha goso abunge okay egachega ika so ngaba number 4 okay nambenya ara chukura 2191 that was the last time okay 2022 wajire geti wasoirororo naro twiri tikura kurende kwai oyo irete mheshimiwa Kibakendi kwa muirire mpaka kotini kurwa bwaro naki oguteseneka kwa onga ikware ingi kuikira bona yanga de moralia ntikiabet maete siasa nje ndiko ira na kufa kupona lakini nganje zote nireke na sana because sometimes abategera limbara bandigereti aba kichukura bane abange yes ekero umuntu utarayira chikura genuinely to what reason yoko ero ndo bwansi kotini okay lakini ekero oligereti obwate baka evidence ero on record baka chikoti chia jiranire ngama goso naro tigango ngonyole umutegera mwanchunga a court Kisii High Court umusikoli ole kona chekina mongino olia na tebetenga ama mochonari ngororo ase bwaki wechu kagera aga IBC fine yes so costs a new ruling ya better set in the history I think in history atebetenga magoso nari ngororo IBC akwe fine yakane costs okay intwe to bear our own costs eseki tare kwanja ko bege trap okay so that ever raisi umuntu komo challenge but then ntuko bate chance yako enda appeal lakini inkikereki yao kora abana inchi mbaroche ngana atemete kubwati ibintu byabo okay bali bangakirete chikura ekarona atemete kubwati ngaikira sina igete mbaroche wesane kankwa betoronga ngachikure chinchi abwata mamocho kini ngaroranga service delivery senge jonganji tabana inchi yes ngatiganga nonde nare tigora nyore chance okay so that abana inchi banyore libagali ko evaluate akara ni maite ili anarira lindiche okay majaliwa yitukuri yango chale no isa negete ne kuna chagwiki kambiro ngo isa negete na isa negete pi to isa negete ama yana pi eri na itererete naki ya na arure chikura bade bitali ndo byoko bisa na spend richibese during the petition na spend richibese yes appeal ne chibese yes ngotabi chibese yale ko sabwa na ba advocate through the appeal ni chinyinge na reko enda omukungu nante garata mnandega yes ngenda nyomba mbasoki korubone ngoni egere ngenda appeal you understand so chinga kinchiro igokore konyora chinguru na ine nabukware kogenda appeal ya asenge ncho natika gotebana ki ndiro koriyere gwaiterera okay maite ganyete ndana kuoma yes and sometimes ngotwarole some level yo korengereri so watebanga yaya aserende atikira kwa maite chikura ngo ndolenga umuralia sometimes chikura nabo
sometimes indire nabo karo ukarabati oire nabo koira genuinely yes so oyo nyare to konyora ribaga either karo ukarabati gusaire genuinely oire nyora ribaga ire okay kini aba inchi aba batoligereti already there are so many things okay oiso komboli na gatabe nga na inchi na rigereiri lakini aba inchi tigaba be evaluating machines koraiga yero ninki otagete gukorera abantu bakitutu chache south batarakorerwa no mubunge ukabeirororo muske onyonka oyobona igoro museneta naboniga omubunge obona muske bagendi ninki eke watagete kubakorera oroche na ngera akoru ugose oyochagira boniga ataragekora yanda bega it's too early go judge omuntu much as narorire lapses igetangani it is very wrong bobepi egaro ko ne waranga omuntu kwanyore ribaga through whichever means yes okorera abana inchi and then abantu bago apply bursary for example through CDF koma yabadabango no Maubi karamo bika mai I have evidence no but evidence kigimo oratebenga yes umuntu yabikira sema senja gwakirete kura Maubi ainde bintombire dago tebire roiga I have 2 cases omuntu ago apply CDF chibese chiagende university gete go school gete ekarata chorwa bune beneficiary ka kubwati badaye elietaru liarusi gulio benefited without information elio yo complain yo Maubi liabe kwororo ina magana ngukwana aina mangano bwate evidence ora provide kara kwa boliwe yebona okay naende raisa ne ko gano nkotini nelinga na arosira na kotini so I can tell you even though kwa abana inchi barore okay and having a key anya nyare bata qualified ando no monto mutaka intakana kwa modi ndire basari timai tigo se ne kamati I don't know osino kera pabwata ka kwende kalibara osetie bako gatinirete yeah kwa rusi dijeta dia endio ngakyo gocha explain nga kwa rule correction oyamentu uri kwa rusi ningo so liboni ko boli na ki nebe andekero kende nga chibese chinde nchire bunecho chia chietaria chichiko na libali okorusibwa ayo gasiana nene karontanyo rali bali osab no kurigereria to oversight okay yebona ande ake no bekiro mubunge ama mochayo yebona na da era tokane body yo etenete na da bedanga ki the back stops with whoever much is given or much is expected okay so everyone are in charge nere the back stops with okay mushimiwa yaliko banaye nayo mubunge bono ebintu byalako banaye ngira ngikwara okora etobauti egere abantu munabo ibintu mune bimbi kolekana okoba Hanson constitution zidega ndege okoba Hanson I said kana ko rigikora rada yabana inchinganchi no mu accountant talikero umuntu rabo mu accountant yes and abantu bale ba very successful batali accountants lakini bakora constituency lakini be that as it may omuntu okoba Hanson chibese chiabana inchi abataka nchi basa ko sira senterende yonsi inche ama enapi muzaja boli chibese cyo mwana inchi omuntu akune nimbwate bindongo bwati okay naende asechi kamati jiria naende nimbwata abantu bane okay abantu baje banda bieke neke tutaka ngorangeli chibarasa nate yabana inchi chibese chinu chasirega na kolera kotini okay yewa bono as obwamate bwao kwambolia nga nki ndata kokora abana inchi so kutumia chibese chabo bya ngendo kende gya kabere asa mangana school Mheshimiwa Richard Onyonka na chagede program wengia okay infrastructure development yes na temre ko igwa nga bono iga in the current regime bwatari baga na ta through whatever means inki kere kya muhimu wana abaiboli mora kontegerere nuko agacha chilab na go stock so that ya bana bakore practical baite wose noko agacha chi wall asinale to bwate threatening boro mo boskuru ngo yubore wose nto bwate threat ende yonsi ya bana gocha ko ibuko ruwe school agara to gite school to tige ntoro si library boge tutu ga ndo bwati community library okay south might about the other constituencies but I think the situation is the same okay nto bwate libaga liyo ko improve education agara karota abana SM okay igoko bakire gento ka umwana SM gochimutago chanda erwanere okay lakini etoke nga
abantu bande barengera tinganga kyao kora aina nechi contract so that abantu get the benefit at the expense yoko stock chi library usechoko ka chi library usechoko ka chi laboratory in my view approach making gerbi lakini ende nkwara no mubungu bwense meya ubono nero mubungo na kora public participation ande yake itayenchira yobwasi yobwe kigara na ranya bururu achi akorwa ne chisemo chini chi akorwa itayenchira yobwasi yoku wekero mwana inchira komoboli na ki ande yake kina kimotagete turakora litangani turochiere na igogete gochakia public participation is a legal requirement. A constitution is whatever a project in the onse ogoro chibesa tuko kana tax seba ango. Ige okolo public participation na bali chikolire yo. Lakini I can tell you ntabwa the fear of any contradiction. Yani ntali kwe bachanjere ndi onse. Yes. Public participation here exercise ke okoro tu wesaniki. Formality. Nabo umuntu ga kwana oyomo. Oro bago. Nenda konyara abandi bari planted. Abandi abange umuntu tigairo aigore chi notes naende chi notes nelinga chi notes na chira china bantu bana bararike you understand so te bangencho it's too early wana ya muntu tayo gose mo governor gose whatever gose president e cooperate ne budget yae ne lienkoro gose budget ye current ye this election ba gotumie lienkoro so ndo tayo judge bantu mo actually lakini abantu babe careful Egarwa go spend chibeza chia wananchi. Okay. Bwana. Wamatebu ao no mubunga bono na kibole. Do you talk? Do you call him? Ichinga kitirichi chikura korana liberandi alengo igati aya nere. Amaine pia na sayo. Ndi alengo anyway. Even your supporters na baye mbale ukwaruza na somewhere. Supporters barabne kawaida. There was something like that. Kodewe chikura nchiri wa amatebu be nchiri wasama. Chikura kero mundaka endose ni agenda chia propaganda nko enezo chire abantu babe karakini just a matter of principle timbu atibwa matebobe nonde bwensi enjo data ngo nande kanisa ene ngwa berande ebitu tu ebete kare ore ga toligere tumotwe oborai okwa berangi kande to kumanyireri to kumanyireri akiri baona wanya korutwa jage to koboli chikura abasani torasi siasa lakini unless igento kere emergency tingo kongaina nga esimine unless go senyore igento kere namongo mwagere simota ina ki tata igento kete nkeri byaga I can say that nabongo teo bia mono kigima mwanchu muri bia mono ase uri bagenderete kurika gocha ntagete kora arigereria ibere isato iga ase uri barikire gocha gaigeri inde tumanye birengererio bya bombiribi emaragoba yabono bia mono kigima oyakorogo na Hi John kebati umuralia Ndizi TV amona Dr. Andrew Maubi boirire buya na soire ime yomurobeli obweke umbugia siasa biamono kigima oyakoro kwa Arogo Chris kurobogisero raganga kitutu chache South county ya Kisii biamono nalige kanere okoro kwa atabalo Ndizi Maubi no montomia ole well focused both in education and leadership. Hello Ndizi TV Maubi no montomia biamono kigima agote ali kario gitima etirio gina sakorwa gose na sensemo gose ne litalia ye gose na se akorukubaigo biamono kigima gendra kuliko mwanchu murigeria ase na mbigire igoro gabwo ngate petroniro kubekere namba igoro gabwo gendra kundikira ngoso mande chinde tigatura endra busio na maboli make ende tumanye na ki omweshimiwa birengere bya MBDB kolengana na mangana alia togendrete chinga kieji chaboneka kwanya gukora no kero ko ari kuburi chikuro kurumaiga biombe kigwa korera na biro bimire mona biro biombe gocha bya basaye bya bangi nambara bigo akonyire gocha gutira ebiombe birabio kero muntu kuri siasa ebiombe mbere bikoroswa purposely for siasa ebiombe mbere okonyora biro so ebitwa bere na birabio senche buna Maubi na bere na birabio atari na birabio asina ari konyara amba ibere ekarona renge Kenya Meat Commission na Meru University na asina bere gocha na nkota bina ringa bananchi umubaro mboro noro bw'abantu abuna akonyire abasaye kwanyorere bibarwa na kogendera uchimutungo na buna natika goteba nabongo na gosabanya sanyi golire chinchera so that nkonya abantu baito nateba nga ebe na bete elected usening bwateli bali wikaransa sekero usetimbwati nandali bwati bono iga excuse nkeyo abananchi bago konyo ebe no regero ostokale dendo ki no egento ngero kwabo likare ndalo interject ndebe nga ase jiskuru bono iga
abali mbabwato bakongu sana babona to twara actually a printing center asa abanafunzi ba printer matemwa you know resources chogo soma priorities bona go gere school ekole biya bako tware priorities chibe right chibe biya asenge nje bona bona ekara resources jistayo anga bona net center ACT center tubona to focus toro se school wifi na beko nero ere portable ira be kwa se school ekobogole kayani ebe kwa se school is within the constituency so that ya bana baito banyora access to material mapema egara mbako ba disadvantage mbako nyora babwate okwengerwa school chinde so ebinte bigocha gocha ne binde nabonge ndata kona wekaza karo muntu taraso ekero yes tubwate resources kurwa se serikali lakini bono esenge nchoko ba UDA I am sure nga in one way or another nimba inkorweli yogi yabananchi baki tutu church south ase serikali toligerete nga serikali to sugumenche nde onsi ekare president ya achete nginyorete achete nyaribali na tebete through assistance yo mheshimiwa ko Jafet Nyakundi ko tutu church north na inchabo no na sore UDA ntocho to sugume na tebete nge pare rie korumara ni so kenya koe already chipara nchire chiarenge korumaega epara nere rio toigo garia egosoka egendera ganga egende chigosoka mate epara ri arenge budget kurwe miaka 6 ya etire nono mheshimiwa Richard koyebwati arenge egarona kwane the last time no mosari ono the treasury ante 17 May 2022 a problem yange ne pare yo na mangana funding chipara nchiro chire in the pipeline chipune para ya nyakoe ko enda so kenya tike gende getare chipara ne chinyinge so that even the bionse karo muntu ara serikali to ko boli ko risiko gusonya ko ruta serikali amagena akega ko chingirete ngaya tiganya ko maita ba ta banga okona ko yurutera ebara ngora konya kunyugusa ko bona ko yurutera ngoli esoe kera so mwana nchi anyore ncheni ntanyora amana nya sai go munge tutu okonyeke ewa biamono siasa njiri chia seitoga igarinde Gusii itoga county gaiga bagoteba buna omuge tutu ayoro jonyo getarikiaya ande yake ase county ga osembi yarigere irikira siasa njiri chia etamatukumake kurwa bagetutu bate bana ba ande yake barigere gubobe kurwa se serikali ye county ayino yo mobiga tia baria bagoteba no mugetutu origere gubobe go stra ayugengeze kiaye kirigisaine ase county ya Kisii the period between August na February 28th ekereki na kekebo jumbe kia erete honestly concentration ya ane jarenge anywhere na areko tayabanga tikante mekurwanira bagetutu abanga ngire jikura ndorasto goika na twigite na tieka kwa area sabana so na rigereti manyanga ki ngai na roche mukutano no bet na renga we mukutano no renga lakini ondogwe zira baranga understanding na areko concentrate manye the issues challenge behind lakini nkoti mheshimiwa Richard Onyonka to date even yesterday no Sunday from Friday yesterday na tebeteiga akwone talise skuru ya kadino tebete pado li bagandiro senge ntaro murayo refocused ogo kwanira no kwa muimu ase conflict endonse ntota ite baigwana ne governor egere go siba bwaterane kuri chibese yaya eba ko igwana ne governor egere service delivery ayeta ko affected so erebuye kana tebete nga senator no mo governor na bwateri baga na rueteri baga ri okwana taraka na ngamba kwana ne governor tebete in public na tebete namba ibere tigante bega service delivery ya Kisii County inche kuna Maubi enda tebega bado e budget ngo cherenya ina riri baganda arwe nyare go evaluate exactly ntebenga omo governor onye kerenga amararamika kurwa sabara ibaro banyoriro na masakara jitinda nyara masakara nge evaluate but bono ninchengire chingaki nata bano mu accountant inde nteme gorigererie binte bindi ngori kabisa inkonyoro mu chano noro obuna Maubi abongo take up ne leadership ya county na liura kwana ibweka mu Maubi lakini bono iga bali batebire tinko manye kibaroje lakini maida baada banga lisamwalo lipo kama alipo larger so toko wa immune gochia sogo kwana usitoko nyora wegi terete ngai to yugo kwana nonde tokora musike governor Simbarati ni musikete talibia maida barai ba usiko talibia
etoke nga usinagite chinkwana nchigendera yaya uburai bago korwa abantu bana gosemania nainde ekero oversight yero abantu bakana go point out mistake ne iraria kari magoso naliyo para receive the record can be transparency yakoba abana inchi banyore service so that miage yakare kona goera every year abana inchi kona goira bare stock ata yabanga ike mugabana na ata yabete kakore abagata bana mu senator you know ekenkere ketaraba okay ekero ketaraba miage tano ngochere ekero we close to the election oja ntora nyara konyore chi solution kurmaega we'll make a decision. Okay. Bono, goikira boni gaye ebrengere byao noroche na ngane ya ghost workers ya kolekana te kereka jibesa kanyoro cha rurwe uru serikali enene ngachia kane emirimo tutebe abanya konda sonde kurumaega. Lakini kachibesa chika kaigese county committee ende kabikwa chikurigire lina neke maene emireme ene kolire goikira boni ga ekero ba kora bakanyona jibesa ikirense Ibrengel bya ombiri bikubwate kaneke jube banta bali babanda ko kanu kibese tutayigo kora okurigirira guchime na kibese kineke maena bantu bakurtemere mo gose ibrengel bya ombiri bigoro yengane nzinga da bata bayigo murali ekero monta akorire gasi genuinely komodena kibese de gentekebe yakara tyango te muga kana ro kiwa TV juzi kale Kenyatta somewhere ari getirianda nkego mokora abe getirianda chibese atara akanwe gasi akorete obotakana madeni abantu babwadeska ngobe so ekere gotoka na intungo karatori chigasi yes kwakorero monte gasi kogo chigodai ko abe bega no murali omotegereri ontegerere rero iga ekero chibese chi libagandi arwetu amawea a committee ndia formed yes ekarwe report lakini ebintu ebitobirigereriga control of budget o advisory na ki ane chibesa na wonta abaye chinde onye pending bills nchira koraki nchira kanwa na hamawea e koti njata banga onye tori gwaka na bese oiru kotini elo siebe ayo karendo ki ayo gwakana tini mwana sheria so asenda abeke bobe na bonko kororwa yes buna nati egere whatever igo pending bills mbijago chiakana yes asegasi yakorekanire na enda nyo kerenga omonto na akorete gasi njarre kana asengenche ye fault yes ye administration yende tali magosai okay so nchokora kwa nengolinga kogicha chibesa chiakanwe yes chire properly approved na ende gasi yakoreka ma debi ndombire bira akorwo muralia to manya tali bantu bonse bare experts bara manyanga buna bono tigango bori yes iratoka omonto gare gokora consultancy yogo train yes ti certificate na bachigoro go maite chire fake yeah no cho tu are evidence nga nyarebe na karete gasi tako usta karete gasi usina bira ba ko ngone ase go toka nga nyareba ichate benga na sometigwe certificate na re lakini no bwate tangible evidence ko ko na chibi cha kabisa ba yes yes so neba ko zozo yo tari gendo ke wana tona go tobeka Kisii County the limelight even to bigere ligo na ende tika to work based on reality facts even to birororo enjera twara ko karachi campaign in 2022 even to mbre binge sengenjo propaganda ko bachiro sengenjo ko rachikura service delivery ni gera tofauti na siasa okay even to I'm telling you abantu ko begera rara mangana akini ya service delivery yego ika umuntu nabwo ndo go change entira ko lebintu byaye okay so chibesa chiri contractor libali yoko abantu mbale genuinely umuntu arabe balimo gokoro mu chando yo onye nod kero ya control of budget yes na ndobwato maite agencies che serikali yes ndobwate the national audit office onye barure nod control of budget rule nod I see no reason to sirange wakana okay biamana tigaturarigereria ebirengereri bikeigo hello Ndizi TV Abednego Munguru kurwanyatie Dr. Maubi is a focused and determined leader. I trust him and I must say he will lead Bogetutu in the future. Biamana kegima ase ebirengereri byao nale urigaiga na Maubi no muya otigera abugo biamano kegima nare gokoro otebana hello Ndizi TV show ikopoa honorable Maubi no mugambi tiga bobwatrane na honorable kibagendi batokonye oyakoro ku Ben Mo korwa Matieko Musocho biamano Ben Mo ujumbe yao ya ikire
nali gote bana Hello Ndizi TV gaki nkwaniro mheshimiwa buya asingencho ere no muntu bw'abantu. What mheshimiwa is telling you about bursaries is very true. Sisi ndio tuko ground. They issued them selectively to their loyalties, leaving vulnerable families. Charles Maiba watching from Bunyagatanyi Kyoge. Hashtag Bogetutu Motwe na People's MP Dr. Andrew Maubi. Na bali kire kombia hamno kegima. Na lega nero likire na hello Sir Maubi. I understand you better. I understand you better. If you mean to work with Mwananchi, you can do it. Otherwise, your time will come. Jason Bundi. Biamono Jason Bundi. Ase okolika igogo chagaige makoroba ya bono. Nalege goteba Hello Ndizi TV. Say hi to guest Mr. Maubi. I'm Ronald Nyangwono Ekeumbu ya Siasa ndani kabisa. And thank you. Biamono kigima asogo tulikira gocha. Nalege ganero goteba mna akurukwa omete ombui kutoka raganka. Daktari Maubi pongezi kwa kuwa mstari wa mbele kupigania watu wa Kitutu Chache South. Biamono kigima mwancho muri liganda kolika SMS ya ogocha. Nako mubori aliborio osorwe birengera byao kolengana abunomo maete na boiko ekwarolire osiko igure birengera byaje byoburai ono akera togendrete bosio enganeye ya egwatebire na ngwaso wa UDA na kiwache njibwango igalinde kwa so UDA kikimaiga ngikwarolire kiya UDA kiagaraboniga ngata abantu mbagendrete kwemurungana mangana abera atatu igoro yobo gimabwa kinire serikali nigendrete komenta chi ebango go chigoro obugima bokongete amaguta na harajament go chigoro obugima bwa kongire nkiege kwaro chi UDA kirekia uratogerie Mwananchi. Well, okonyora magendero ni right yo Mwananchi. Yes. Lakini umurarite ganga tabiga. Abantu aba ekero monta iruri bagari osaba Abananchi. Yes. Kwa berali kunko bwate mungusomo hao kubwa kwa magena. Yeah. Eko vera narige iri mechando y'abagetutu. Yes. I can tell you onye ndiri a president for example na arenge UDA. Angeri achite na wende nabo it's again thinking on record. Yeah. Angana atebete nga other than pare iri atebete katisi ya Jafet Nyakundi. Koro Kitutu Chache North eche esoenya koe se itobo Kitutu South. Angana atebete na inde pare inde ire within Bogetutu wena togaraki onye ndi na arengo muntu aria UDA. Eko era na achiete na kore gento nyari bari asomo bungo UDA o machoge chache na kore tegento bogirango na kore tegento no nyari bari enge na kore tegento kana na toto mu minister you know asengencho na Kitutu Chache North asa abantu ba UDA bari egente ko yugunga chisha tari gento kere far-fetched. I'm telling you no na erero iga gose ngira na se constituency yane monto tayo orenge team ya Maubi ahetugas so why would asengenjo gwaringe waipa no asengenjo bari on support Maubi no oyo nyorete riba go gosagwa Abananchi bono iga na hera abege tabanta atarite na baro ega no bare go believe in him so tari gento kera tofauti nga chishanchira sigete na kieko era bono ntu asengenjo tarenge UDA tagoteba other than kurama barai bari babwate kirugu guseko baongora afadhali ko baebereria keko era mbabwata abantu abange babona baro bako babwati abugene taba konya so ntubona bali togoroka intruders eto kwebereri ngora egera tusomore ona tigango tebi umurari epara ne ira na mataro. Yes. Yabete yakwameta matuka mange yarenga se budget a contractor egatene na sengencho budgetary constraints. Yes. Lakini wana chiba nchiarwe epari yagendere lakini asengencho akera abantu bako achepara CSR nero monto tali ngabona ogochiko kwa contractor emanya korwe pare emanya ko gendere kore CSR ekera nyore budget yabo kwala were for CSR ebako gendera baro para either baro para goso eso ematoke ose baro para ko enda kanunda tali nga sengencho nyarebe abakwanira ule abo Siasa ko genda yo na egento kende ekero na sete UDA na rigereti nkaranga abagetutu montabe tato kore UDA. Yes. Na ndo le chinguru mbako nyora kena maene
gotinda ateba lakini nataka nkobori lakini nataka kuburi kana ki ande akumura yo bwense kolangana n'ibirengero byao niga kolega sina bantu ba UDA boka ikiagara na bale gocha kitutu chache South singe bose n'aba Kenya bose bali bamwakirete gikura n'abatamwakirete n'abantu baya bono singe no muraibwe inkia tarwere gento gaiga na nesinge ncho mutabwati muntu UDA mpako gacha koranga liba gandiro ondo gosoime o kora n'abantu bali baegene ta agenda yao omaite asa serikali ya UDA ntubwate ibintu around 5 biko you drive mostly a replica yani ngabna big four agenda ibintu binge UDA birase manifesto n'ibintu binge bakwane tegera barenge serikali ya Jubilee so ibintu byonse pia senge nchabantu bale batarite baga believe anja matukuna arama kana believe eti ase agenda ya UDA ikatoka lakini abananchi baganta byaya ngabayigwera aenda maene nkora tebi ninga nalo cha kutoka UDA angachikura nanyorete nalo cha kokaraki nalo cha konyora lakini bono ekarna chakire sabali mapema abantu tikabaranga identify na Maubi so that gochimutwali onyorenga UDA bono onye serikali yagendereta bono yes nasaga gwancha ntindoche tusukume serikali yebya abekorwe bintu I'm telling you na bono ntu bwato mu CS wena ta ko representative yo mu Gusii kera abantu bako wegero kyo CS no mostly obwana to fight for your people I'm sure CS Honorable Machogo naga saine ko Rwanda aba Gusii bonsi naende tusike miaka nuko geto kolire buye kiagera mubungo gunara mo chigoro ya mangana ye egisemi aliganga ekera bari mu barikwa mba taligerete buya tayarete tikingese gichietega kolengana naye noro chega na koletega sigi so everything be different inche Kusina singe njoro UDA chi agenda chiana njoma yetu nganje karona chite UDA na atigeta bongo bwana maika wachitra bro na bravo so ekanare ko ni asera chiana goli gichukura na tayari bananchi first thing kusirio botaka na kio sirio botaka litangani karari ke vijana after education right ekaro kwa kolirego ase umusike CS Machogo akobonigwa onde bwanse kona kumurama karo kwa will not approve no eneta ekemo ye koro kinga kyota kine tibya no kora mwego sino kuboli gwe ebintu ukobekwa accountable yango tabire roiga it's so disrespectful for inche and almost half year miaka yo mheshimiwa CS Machogo kumurutira mangana so mutandao chi option echi nyingi na ende na arure this advice for free wezo ko rie WhatsApp group ko ku egetureri ngaru advice ngakira yo ko ira yo ko yanga koreki ayanga katabaiga chi option echi nyingi wikero mo CS Machogo ekaro bakongoro amano ko mukwanira anya toy ko mukwanira physically aiwe mulikere rirube onya toy ko mukwanira rirube rire private tali ko mwanikira public to kona koro kichinse mo chinenga ndosigeti barai baito umada mo kwanga osiko murayo ino une president ye koliga ringa kia banda ambancha ini so wasariria abane na nama bagali abari mwari gocha you know abana baito balikwe mba garaki bako number 2 option yende ekaro chance chiasnyire okoenda oyimoke oligio mosani gosaba sani omaeteka batali bagali goikaransa uno mobunge obviously utakongonte including a president oligia babunge bamino moikaransa na bro yanje nimbo atokoramika amaskana naro aliyo comradeship ingero tono mheshimiwa Silvana Sosoro is on record egaranta betinga will not be able to assist me in any way if I needed assistance asengencho na begete ekoligi yaye kotini so inkiaka romo tata atumie obwama tobobuya bore comradeship ywerororo agenda alige babunga aba baenda baikaranse mheshimiwa CS Machogo Senator Richard Onyonka na romo wako mana tusigete so that bakwane batebe yaya enyewa magoso na arengororo tikaire go wrong doing now sometimes it romo radio ora tebenga tigandi kabantu be community yane ine problem maybe no CS Matiang'i ari ko nyora ime ande aketiga nkobolie uturagenda uchumutwe umwishimi wero tembre kwire nanse na ko ligereria omo CS Machogo era nensa ligererina ande yake igentungiro ya gukwana none garo aliganete kuma atega igamusocho najete tango tabi facts ero tembre ko ligereria inse omorali Yabura nyoro uyu nena abatenga nakuburia.
omaite yes abaraiba bare national naende by the intage to musias machogwanya wali bagache naende by the way na chachiche yes lakini oda nero to koimuka mambio rosie poster utara inform musias machogu na ubona ibesa atumetenke ase njaga no information late I was with almost years machogu ngamukwanira ngamubodi nora aware was say you know ngochon mate akante yaya I'm not aware taringa we according to you machogu tamanye was to go blackmail musias machogu na it's so wrong na inchembo musias telibia amangana yo kwana niki maine you are kabisa na na bagetutumba manyete yes musias machogu tatebetigwe ota kwa ye mosocho actually nda doli ringa ki eline poster tumezengwa ya nore talibaga eline poster class kyo CS office yeah ema bara no ane kanisa yes you know no mosque bishop mairura tosigete anya warenga kanisa ya Jakiri kwangu mheshimiwa machogu ngatachite muchango just because na wana wase mheshimiwa CS Machogwaro mo 7th day Adventist yeah it's because information ta etwe and CS Machogu na wate program yae mo ikaransi mo ndigeri ribaga arwe tarikie karara available akioli no musike ngote bangwa kwale tenere makenya ngima yes anya already baga aruri baga achiche with order lakini na achiche ogetutu bwango iga okay bwana na Robert goje na Robert na achacha endo toche okay bono engane egwate abanga bamanyanga na tebirenga na gaya niramanga nayo achabo getutu abana inchi amagenda egwate abanga tate binjira senjirerengia actually as a matter of record yes na ntebi no ene kanisa nera tebetie yes ase parish ko agachi musocho yes na charge choro omonu oye agande na charge choro achangire kanisa iyo okay so jise ge chinsini ni bona igekara muntanya ore libagari okora uyukuru service delivery ose okara bananchi emeremo kore emeremo okay gicinde chinga tujibeke nsema biamano kigima mwanchu murigeria nigo tugenderete gukwana kigima no mwishimiwa gaiga Dr. Andrew Maubi ne tugenderete gukwana nere magoroba ya bono chigagi cha ikire chingiri tokondo mutumuko mosini niga elinde torarena kitu manyikoirana asikingesegia kabire gendra gurika ndo chimbare bandete gotumachi SMS go chagaiga go chisomande na boigo falimo endete YouTube no nar na bogotiga ujumbe ya ororo nyinyole na boiga semelia ya Facebook tatoendo mutumuko moke gujide kebire chuka iga tokoirana togendra nensemo ya kabire yumurubrio Ekeumbu. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii Maubi-Politicians Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na kooni birole magiga yogo korenga na kumanyu muchando
Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto ne50 na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Obolemi nobonda. Mwacho muri rete maitinki maite igori engurue nande gwikira samutuka ya kerero engurue ngori egwere nande engurue nige bwati chibesa chinyinge ndete ngoire bakaso muri myoyo ende tusange na kwimanya mange igori yobore mibwe chingurue ande mono imeyo morobori bobore minobonda oyo gochira butambire tukole chimatatu chinseberi chamagoroba na chimilder mamanyi asto gusanga na kwana mange bora ri mwacho muri na gotainga chingurue na yotogo swato nyakoba togusanga amange igori chingurue cho no mugakaraka igobono igwete amariogie yare ale maiga yane na mariogie chingurue asto soire bena senyombe chingurue igobono tiga mugakara karatebi ereningo iganga itore na na bagote na muaga kia chagete gotuga chingurue ko bona achite asigete ngara rigereri yake ngarangi gente kikiangokia ngarua ngari chibesa nganza korosia chi unity kana naro chi unity ngara rosia eje neye pakali chi unity sanemo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ayene bundi Foreman omonyene nyumba Gusii Nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera zawadi offer kirumo buko yomo bwesimiti ya Bamburi Nguvu Cement, Bamburi Fundi Cement, Bamburi Tembo Cement wose Seti Tile Offensive Cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa kirumo buko yomo bwesimiti ya Nguvu okugura nigukwiranirwa chishilingi 10 Seti Tile Offensive uiranirigwe chishiringi 10 Fundi uiranirigwe chishiringi 5 na boige simiti ya Tembo uiranirigwe chishiringi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirigwe chibeza chinyinge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamono kigimo mwanchu murigereria aba television ya Ndizi TV makaro bengia nigo tugendrete no murobiri bwe Ekeumbu nigo twakire sikingesegia kabere magoroba yabono biamono sokwendra kurigereria erinde tugendrere tumanye nara iyo mugeni nebweri tukoria rero abwate mna nagotebia nigakuru kwa Dr. Andrew Mukaya Maubi oyo nigaborire kirogokiria kyobo bunge kurase constituency ya Kitutu Chache South aso mwaka w'ikiru bwibere ne 20 na ibere na boigo no mwaka w'ikiru bwibere ne 20 mwaka w'ikiru bwibere na 19 na ibere boniga no ariga iga kwara igura itwara kwanire na ni tugenderete bocio kigima na ariga igo kuboria ogoteba nga akoro kwa Manda 254 elo Ndizi TV na sekia baraibande ekorwo Gusii bagenderete kurwania omo CS machogu ngete kwa kwanire nganeyo ande akanyino kobwate ngani nduramente gutatiga oyoyo mo mubungo obaga okwana ande ningoro choria
ugendete gukwana njira itari ingia gucia so macho gusaya no isane gitino bakorera bwa macho gwikira boniga well nata baiga bona yanto kunyara ujaje musias macho yes lakini two wrongs njiri ko make right yes. Ose ndoko gosaga na ndi toko sari yes so koramo musias na endo mugaka bwe myaka iria teribia tigatoge ne ngora tumujire buna barai ase kunyare kana ibintago nere na bwateria na ria bagusi I mean no ani nje buno mwana siasa gaki no antare ko mwana siasa yes nimbe balimo kabisa supporting abana beto banyore mermo so ase legitimately abantu concerns sironga mermo teyo osenero etara yana no gochabo getutu with statistics yo mondata benga yaya abana abantu bali getu Kenya naba evidence ye amalieta ya bagusi naya bogetutu chache south tenyoreti ebinto kore na ende to make sure no ambo getutu chache south ya sembo ate interest na Kisii County yes abantu baito banyore equal share no ano mheshimiwa Osoro is also equal influential as the UDA government yes eren tumukwanire ekara to kwana nera ko ira mangana twana kogenda abashimiwa bonsi no baba Jafet Nyakundi treasurer ya mheshimiwa Jafet Nyakundi treasurer ya UDA yes bonsi abana abantu bene to be friend egere bakwanire serikali kere bintu biko bagwa biko genda north yoka yacha na kitutu cha south biko genda kitutu cha south yoka usiengi ma abantu babe represented egere to nyore birugo biri bibona to gusiya kono egere ndo support to musike William Ruto even then abande to arenge this other side abantu na bange baete support ya musike William Ruto Good evening. Oyakro kwa Akunga Junior agoteva good evening Ndizi TV na kebati alongside Andrew Maubi. This is Fred Akunga Shabiki 001 wa Ndizi TV following live kurwa kawa Barracks imemu Nairobi tuned Murobili obwe Ekeumbu gya Siasa. My brother Kibati, I'm very happy to see Dr. Maubi there, and I can see that he is trying to fight for Omogetutu at large, and I would like to ask him to continue with that spirit so that development can be done correctively. Nambiamano kigima Akunga asenganeyo and then some baberega igeli ni tumaye komnyoka uchubosio alege ko tebana hi Lona, I'm happy to see you in Ndizi TV with Omorali ambiamano kigima nalege ganera ko tebana mimi Edina kutoka Nyamataro Maubi ajenomia biamano awatewa yo kigima nalege ko tebana mheshimiwa Maubi defecting to UDA you have totally lost Geoffrey kurwa Mosocho agataba nere birengele byaye okonganya kwa okuru wiper kogenda UDA iko gwatugutire eraini oboroso pigo asiri oboroso ndike maene no opinion yo monto nere important yes ine feedback by the way utawaza ko bwa ko feedback lakini ndiye ga wadaba Maubi agaba ebya manage saiga wanja dibuancha omonto gotigara ko kore meremo gose ko gosukeria gose ko fighteria serikali gose serikali ndio nzirabe no lio chorete tari kiama pase so asebono iga opinion ya na yegure na ene togendera kono ko semani ama tukana mange tubugate gochia lakini tigatora evereria serikali orole usinerete kende mheshimiwa bono serikali nege tagete ko buna chabantu kingesige kegokia isato igoro yemia kurwa semesara yao bali bakore serikali bagache nyomba endege ngale to muchando sana kwa ragali state house kero engane yale ko bekwali mo PS Charles Hinga agatema kweresa kigima akagira moraka nywa maje agataba kirasi kweresa abantu ngwarora no muchando aba no murai wenze garale gwisransalire ende state house yakubuli kwa mangana na barali ngwaroche interview ili abete nere na high explain it mbamba politi amaswali amakongo igende nkiro umuntu tagete nyomba taikiro umuntu tagete nkiro umuntu priority tili ase nyomba ngiye ko serikali yebono ayo go support go sugwaje to UD ekobetereria abantu ko ire bintu batatageti well njobunande ga nimbwata mwane nimbwata bone yes abali ngata wale nyomba tali ya musacha ne ene yo musubati nere imo musubati no yo yes 3% I think nkobere taken out of proportion na inche nimbwata li yanda liringa obogimo bwa kinire ebintu byachire ligori yachire gesara ane nintagetenga omo Kenya arorerwa mabira yes tabangencho ntata ko kobya magana yo musike honorable Dr. Daniel Manduku yes
ateba iga nero bwato bumanyi bwa mangana construction era ni architect Chikeriga agafafanua na which I also believe to be true na somali chikori na dire proposed chibase chire capped at 2,500 shillings. Yes. Base chirinke tali to chichaete Ni chinyinge. Especially as someone dokonyara chiringi chiri 15 for example. Yes. Ego era abagete budget ya already. Perhaps kento getting keli kebe moradia passe. Yes. Ego era 3%. Ego era wata bunga libaga government yeko na gutware burden yoko anda kurusi chibese isiko emesare chererwe dogotware ripple effect yembe. Okay. Mbuya wanje ngusebuole chibese chigojigani after miaka 7 okoreki omaite no kwebere kubwena takoba I do not also agree ngaki maybe chingaki na utogocha kubeka magana na abantu bako no ukwana tobe president ngara yotomote yaya na babunge balia bali babwena tagoetia magana aya tobatebie irangora egente kenkeli kebe pase lakini mutare gwanja mugesuki turakwanira abana inchi abato baebereri babuy into the idea ego roma at the end of the day yare ko baninche ndo mobunge for example nkaran stake rogo yes inare go changwanira abana inchi want to me back ngira ni amangana so chinga kie chichoko consult tokoroga public participation yes naende koira ni amangana lima ujigo etigwa awachira abachinkake toebere ringa ya mangana na maya lakini president na babunge especially ba UDA na abandi bago support this idea baanche torenga enchira dire toragesuki ke tanya rekane tegento gesuke motu wake yori toligere ringa egente collectively torenga tuanche bintu birase finance bill bono iga I'm telling you no wana na bole tia sinale ngigoro yes wananchi abantu mbalenga bale busiga kose bale na Nairobi bakonyora umusaro 500,000 and above abake mo baromoke ekere gotebe kanunga 5% yementwe bato ejibese bali bakonyora chinyingake ekere chito isane epare rosigu netie ko gari erosigu bogusero erosigu nyakoe erosigu bogeka erosigu ga town central ward mbobe gake teko babwe ekekogera serikali tubwati nchere ndeko rosibu stikango tabi gomurari inche buna Maubi na inde na bana inchi ndabe inko represent ekere serikali yo collect tax ngakie ko nyare kana kobanga SC tax chi atumikira senjererengia amario atokitali abana basome chipara chirosigwe endagera etoka abana bakorwa mina abantu bakoria so that ekaro bugima bukinete abantu babwatari bawamento bugima bure biya na serikali egopimuga ngaki chibase chimbya chigotumeka kugicha naende ekurata se president nense iga ito ya Kenya nabara ibaroro bonsi bari sebirogo chibase chumwana inchi chitumeke buya so that no ene bange yasira atoke commenta etokenga commenta in a justifiable manner yani ora montara ignore aisanike aisanike nga mato asema America for example thing in America mano no in South Africa yoka it's far much developed than Kenya aseki asenga enchoko ambaka corruption nebo teko bego wango ya Kenya lakini no na bara ibali bagendrete kwegenanga ogo service so that oichole mefuko tell morally right and the kobya gachiwe sia bananchi tumekebya ekara bananchi bararorenga ibinte byonsi bya beire bya chiparambe chikorosigwa tali chipara chinde chikorosigwa mataratari I am telling you mwananchi tayo ratore problem umurahigwe nso bono tabwate record yengia soko ruani obukurumi kurumaega obere mention dia 7 to winde binge record ya yete gotebe kana ko bingi ya sukuru ani obukurumi nakitole gene nga ande yake na chikurwanirira ebeseye agotaxi mwana inchi kurwana umuralia ene result you go fix gango tele niki maene President William Ruto Dr. William Samoei Ruto I can tell you without fear of contradiction omosikoria monto to goteba enyandiria bwate corruption issues angaga iretwe court
abe bad ekina genachwe asibwe Gusii abe bad tabu no president nango tebe ebintu bire akorire nago tebe nga nale serious go fight corruption nchakere ekara tu arenge national delegates conference igalia Kasarani. Yes. The first time I got about corruption openly and boldly. Yes. Abantu couldn't believe nga oyogo gigeri guga. Agateba we will fight corruption. Bono igamna tuko kwana. Ekero magana ateka KEMSA. Yes. Igateba korwe PS. Yes. Matuko na mange PS tana kubutu Kenyaga. Ngaja tukire mechando. Agateba nga yaya tigara agenda tumana kona kurigereri. Wona akorete butu kibwa ya bwange egere kigambero gitware nchira gekoringoria maganayo abantu bachite ngana abange eskando ende nere yatokete nera agatebana ki asenge Jesu kari emwa tabire yabeire released this one na arenga ase radio ya juzi ga xinale ko kwareria maganande inkwaringegesa egesa FM ngateba iga akarogolire mwana ari esukari koru 2018 bakabona esukari egachire William Ruto orenge president lakini yaro ikire amagosa atokire ngesukari ebono barorire obonjorire bwabeire so muntu tayo babugete system tayo the system ne hero by the way ne ringa rende system wase maybe yasinye to korega asina samangana ande chukura yechukura lakini system ne hero of government na kiyo kara magosa yanyorekana president ngiyakorete koru top leadership bakanse ekagenda narodera abantu bakugikeringa William Ruto taragenda go file taxes na chit of course eri chenda ere na an American type ere yani ebintu biko koleka na America mono koroki lakini umara yo monene akoroki abana inchi genda mo file taxes ekarata ete obo tutware abantu abange bawakane tax twetegeme slogan nere omosike the late President Kibaki achete nairo ekotabanga kulipa ushuru kujitegemea. Yes. Ochiro file returns na rura bana bakamugikeringa returns jiko filed online atachie dienjereri na bara file online yarore kana sekwere lakini yako genda kiare ngonyora ndiara monere Raila Odinga nera agitaga bangera ini ganere bantu bakakwa na mangi president no korokinga ata eto gutwaro bwasioko so to komo jaji otebenga ngata bwati record ata eto chaka bono iga moe the next ekare budget ya egosoka July tuchaka komugikeri korora ntoba within government waintu na bato komugikeri ta umusike William Ruto our president amangana ya talibana ngwate bono murai bwense na bwato mokia bukurani obukurumi ese point inde de gukweranio osukurigere graso asubugambi bantu mbali bine byabo muna mokonyi bo murai bwense bine byambire babwate bikaba dropped na bantu babire boto na borobo babwate bine byo bikaba dropped bantu bane mbali bagote bane krebi nebi bikorokana ngande ake biengereta abantu bense mili opposition na bagotre ni wemere mugo sena bikoenda bwango lakini asa bantu bali bayeime ande ake na iroko bokongora bwegendete nga nachikuruwa niyo bukurumi neba n'abantu baye bayimekegima well in honestly bono iga tinyegendete nga sababu nero iragere musike Dr. William Samoei Ruto president abeta fight corruption usita ta itobo obukurumi asekingo tabayo ebi na biri bya rusi woro president ikane chiko ikaransa ase DPP atebe nga rusi amagoso anyege gotoka nga DPP na yego instructions erwe kana kanete is on record agatebanga nche tindigo chiko kwakironde sim na nche to kare gendo kieki to ngakere sim na kieko era oroki akabuta gendo kieki APS so tomo alibaga abanta abe bina bya bya rusetiku tini mawakili lakini I believe nge arenge out of the merit yekina yani ngakina maybe kia kwanza side ni chinga kieki pake karora kana ande yake okabokongora uko ngao coincidence na bekowa tim mighty tim komanya gaki wakili barato tebe lakini the coincidence na bekowa bana mio mono kima ekero to gendre tabo babire batatu bari kiriga ganda igwibira nkiri byabo alo Ndizi TV show iko juu mugambi Maubi akosawa na oture amo Ekeumbu Siasa ni Alois Nubi kurwanyatie ko Kanyimbo Primary School mbia mono kigima alo Ndizi TV the People's MP Honorable Dr. Maubi
you still remain in the hearts of Abagetutu. 2027 you will be up to the task. Omogetutu motwe Geoffrey Angwenyi kurubochura nabo igonare geganero gotemna Amani Media gateba hello my MP daktari huyu ni Musa senior bodyguard team Maubi always tell them the truth tuko pamoja mbia mono kigima Musa asokobekea ingana ya obi ya kigima bono ekero obugma bwakongire gwikira boniga noro chumno kero taxi chairman tiwe amaguta agukina mutinyo yo toro yo iga nari amaguta mente kigima gwikira boniga nkyoroje akero korobur kiromo Kenya gotene serikali ya chire nere yage ribintu bya mentrega mbama itumangana subsidy kuruma kana na kibyare ngo korwa egera maguta arensiga muna kiuligere tyo buguma guchibona guchumbusioro chembo chiko baberebo nganjere ndakwana na iwe eliyo taliko kwana wabonga people's MP yeah na nje wana naba ya abarende abanyara bakoire lieta lakini bona musaharo dayo gaki abarende people's MP yete narire rende igwanjire ganda aba mo bunge bwa bananchi bakenga kierie kero oja kwa boko ngankaranse te bangencho tiganta benga na inche ningu mieta senkoro yes ekaro the same way omonto ori okarensa ari mutaka abantu bari bakunywera ngori bori ekibande tabwatikene ano no gwa afford kibande kire shida yes I can tell you abantu baitomba chandegete na ndo butaka no boisi musi atebete no bakoteo ngotebinga lakini asinari to bwera to twara facts yes serikali ya chenjiri subsidy nchi ya rengororo yes again Thomas K William Ruto na economic council baokora ne libatagete korusipana do barua niege donda korume bona yobona to kwana gento kiagarire amaguri y'ibintakinire esukari nja isire weka 500 tali asenge nja tax ya mentire bona yobona to kwana mo tegereri ontegererete ko somo murigereri tax te ya mentire bake budget ya kare ndo kieke ya itire na hende VAT ewera commenta ya petroleum products yango tabi ndo wade ndokoroka input output as a VAT yes keri nke gotwara effect as such lakini ekere perception yero ndo wana to gotwara bono I think civic education na and this is a thing to wacha gotebia serikali tunakoba tebia nabo bako igwa through ababunge ba UDA yakana nabo bari within government to batebia aya kora civic education mwananchi amanyanga ebinte imbira menta maguri asenge nchonga taxes ya mentre yaya ebinte ibi komenta maguri asenge ncha demand and supply forces yani okogani kwebi ebida noko na no ebida ebya se chiro ebiko gara maguri ya menta yes tadi asenge ncho mono yes tax mono asebono iga lakini ende aje tax kero iragere ebintu bikine nche engana yane ne ringa tota ebya serikali erigereri ase complaints chia bere mono erenga is it possible to make adjustment totally will affect service delivery okay service delivery kerere bija ose ase obokorere bwa bananchi ekero bore bija mwananchi na bawaka ne tax igo yale ko babuyo muraibwense arosi avenue sia abantu bange basoese business kibesa tax yegende igoro gose no go taxi bari abake baro mpaka basieke biashara ya basically strategy ye tax bill yero finance bill ne ringa tota ito gutwara tax base emente yani abantu bawaka ne bango bamente na kiego gera basically ria magana turnover tax ya mentire abantu bagota ubarenge income yabo bare konyora usichibes bare konyora se biashara barenga abake lakini asingo tota kero montai we burden so that amayene erenko agachare Kenya abantu na abange bawo koraki bawo gotoka edi yango tenga ke serikali ebangete aya na magana ya 3% abantu bonsi baranyore mere masense meri yeah my dates are give and take 3% maybe abananchi barwe bali bawo kore mirimo nande bakoru less than 2500 shillings up to 2500 ekara chwese chiachire economy ko grow chinjira chiaye abakoli gasi mbare barakoli gasi ase ubwaga chiburia supply simba supply ebintu byo kwagacha mangananga bunayo so economy nabakonyora
taxes chito collection ya tirire Okay. egere tunyara kanyora chibes chinyinge chiko konyense amadeni aro rasense na mange umurari etamunere yatumikirwe sana matukaya bwangu yegotebana Winston Churchill atebete na you cannot tax yourself to prosperity na kibono roche to andrete ko bekirera abantu kigima bagatebana na bengo endo ime umani kuimuki korwo to kunyara kuimukia tango chibese chibende gosoka korusiko chiche ime chikorerwe emeremeri eganiri egere chibese chindi chimanye gosoka korwororo kobua o taxi abantu bali megaiga already batabuati. Well, umaite quote sometimes ntiri go operate in every situation. Quote yana bego apply gali te apply lakini tigante bega. Na maene buru musike kibaki ata the late president ata betenga kulipa ushuru kujitegemea idara ya renge slogan. Na inde it worked. Actually kara ya take toba kurwa se musike the late president Moi. Yes. Economy into arocheka kina koru almost minus to about 6.7%. Ekara koru orro almost 7%. Actually angaja aveta double digit. Twaro musike William Ruto there's a time I go promise ribatara so president lakini tali roba the president gatawata ite double digit economy no enenga kia Raila igase njo Ruto avera okona about to grow economy na inde according to erebweka na economic advisors vai entera yoko grow economy ochire nentera yaye ndu yoka torakore matwa tabanga ki omwana garasa biro bwembe koraki moe umunaje onye gotoka ngo bwembo mbo ikonya nyabuja myage tano lakini to muntu libaga I implement into byaye anenda wega sama asingen choko okay egento efforts serikali yokora so that yamagoliye bintake bono iga president ya David fertilizer ya very important use achire ebwana to konya bali migo gokinia linde ndagreement agere ndagerero romurario minto yango tabinga ebinte binge kera easily available ebinte binga maguri yao karagento kieke yakara now they forces cha demand na supply ke kabe nyinge digoria karaki diaga nanse and by so I got to tabgati ndagera ebinte binge biko menta maguri. Okay. Biomono kigima tiandore ondo likire gaiga doc what logic is there in overtaxing mama mboga to fund salaried of 52 employees not for in the constitution abanaba CS yawe akoboria na ngieko era ba mentrororo batabuati ase babwe batali ese constitution ekene kia koboria muna yuri go support bone serikali ekera ngwate bangwa so eto oyakruku andoru from Muweko. Well gante bega omaete TCS nchi arengo in the previous government was serikali ya edite lakini balenge this much naenda senge ncho serikali epangete njirego deliver agenda yaye according ne manifesto yaye amaite ng'abantu abakorie emirimo ndarike bankonye go deliver services ichi mbanga naiga tari ngencho umusikeru tobe bere mstari wa mbele goteba ng'aira tate gusike constitution gusike katiba nakie kogera narigete aba CS ekoti ya tene niria senge ncho monta chete koti gitaraba tinta go you know go beke cut before the horse tiganganye ekoti echete ebenga kia amwire gekogera ekoti ekerete neti gasi geteri chiko akaganyanga ya nje ninta ebete abantu ndaite go serve abana inchi ba Kenya abantu barankonye nabo bagokonya ba minister aba minister mbaro lakini abagokonya aba minister bakoro ku CS batoke 52 endo gara 52 bali bati department chichiro PS of course mbaro lakini akateba kere department etu RCS na abantu torarigerina 700 and something thousand babona babawakanu which translates to chibese chomo mwako yateba toligere chibese in financial terms vis-a-vis gose akarogo compare na service delivery intaimbia na kubwekana tigatoganye service delivery especially toganye no the first 1 year torolengi bako hopefully ngaki ekoti ne anchire TCS Jones service tokonyora service delivery eko genanse yori na butoko chaka kugikiri lakini yakaro monta watu mopango okora mutiga na kia kara nata yaba igano na se constituency level that go apply so that I don't miss my words. It's so early
go judge omonto ngaki into getenkera akoru Okay. ekara monto yo what budget yabo Metinyitane tato yoka ya. muna bono I can tell you na itire constituency korichukura chaitire chipara nchiri in very good state lakini tingo ta ngaki omonto wada liba o sawa bananchi no mobunge nero korete ndokieke nero usaliri ya moeta liba ngaki tigachiza chibe ekara chiparo maeta bune chiaruro roads chi kera chikoba made through kera. Yes. A purpose yo say a responsibility yo mobunge no korosie kamati tuju go identify tali ero ko anda koleta chibese chiri designated. Yes. Abana inchi baka batu are this civic education mama nyenga chipara chiria echiro omobunga betabo Chikora sigo. so gingo gominga kwanyora use constituency gete omobungo etase geto nyakongena bana inchi nga inche kolete para ya era itia bana inchi kobegoro mara mchipara Nero. egento gioko mobunga arakore no go push pare dana usa budget ndons ebe kwelami Okay. no go push agenda state corporation ali ka bana meremo. Yes. Ako ando lobby na ataderia abantu abananchi babo getutumba understand it. Yes. Oko lobby na ko lobby for roads o lobby for amba bagaye gasi nero the difference other se binto binde no be kondo kwenzi orana bakora ndike bakora. Okay. Libori elimo mo elio ndizo sie kama nganaya. Kibati, this is a good leader, but moving from one party to another party after every election doesn't command respect. Wrong move, mheshimiwa. Okay. Asante. Iraneling. Well, nata bara ndo na nata bakare. Yes. Parties njiko define month. Okay. Maybe ekaro monda ko make a decision ekwere ya na beko e character ya na beko ligero lakini ndabega chis batire ngana be ODM Wiper ya ndabega ODM actually you are in ODM yes tindiko ye barasiki wikeria ya menjire bintu bya pangire ni jengo tabia karo to gonyo chae bintu bya ko baranga na so to ODM mama ene kwa beto nyeta getipi asenge ncho enjire bintu bya pangire ne ngao bako ajiriti kwangu asina abeire Wiper bono UDND ora agno so kasori bono so watebi nainde tiga bantu bono bachake ko njaji kuruga okay turigeri ende bono siasa no moto bene talikiama toiko believe in philosophy yekiama bono ni believe ya se philosophy tiga to eli baga serikali ya bono ende libasa wananchi ende na ata kogicha oko bakwa nororo nyege ngaki una natie kawata bali tangani abana inchi banyore services kinda nyare ko bwate sia a president na officials ba UDA yes bare ata no ene lami kilomita yemo boge dudu yes kina nyare ko bwate sia noje CCS chire UDA yes bare ata no nyene chibese school gete yeah oseba bare ata development ndeons yoko agacha osene kirasi kata kwa jara nje taturira mate wote bana gwa koreke njenda ta koru ane kemo ande ke ganye okay bana mo Dr. Maubi tige tinyombe ndeyonsi goetania aigabuone marani Udiete bwate vision ni timaitini ngoli kara kirende de na injini ngende to kulipwata yete igoro ya 3% I think yes ada tinyombe ndeyonsi lakini igona bisambosa eso ko majority y'abantu baito ento bantu go fight other than go fight the 3% mono na kito got to build industry okay egera tunyora abantu abange bakore gasi so that chibese 3% jigo bepa obotaka actually no botaka bagoto kubutu chanda 93% imposa chibese cyane chirusi uchende kwa gachiru umuntu mungawa kiero umuntu uri none miaka 45 years serikali already bwagajire nyomba tika bwana Dr. Maubi tago tige nyomba ya samenyete gwetania igabuore marani eneme kono US serikali ya UDA bwate tabwa division konyenga yabantu abamenyete bagocha kwa gachiru nyomba bono oina nkwenyi bia mono kegima hakingana yawe yo mwerio kero chigiri jide chinsa isideke isano na ibere igoro yichinsa isano cyo tukobwarero ngana yawe yo mweri gochia saba menyi be constituency yawe ya kitutu chache be maro morale sengencheli baga kwa rambio ndangelia se studio gaiga Ndizi TV yes atikante bya bage tutu ba mintoba south ngambia mono itali nekerengo abere ngo bate butambi yes yamatebi mwambwati toko boko asekene ngo kegoro mono yes chikura chiri mwangete ne chinyinge kweli asa magosa abete tuaberane
twagache bo gitutu chache south namba ibere tigamba tebi nga chinga kichio monte kare chigoika neba ningo tatiganya sai bwe kata gochiteneni so ncheni mbwate focus bado nindigerete motunga nintaete kokonya aba gitutu chache south akubwa mona aba Gusii babita naba Kenya bonsi asendanya ore baga ngokorera aba Kenya naba Gusii naba gitutu chache south nintare na inwe tingo beba aba gitutu chache south mwensi pia semule mbia mono sana saba sene neto nyare kogendera gotegerera na kurigereria Ndizi TV mbia mono kigima se engane ijo kigima asogocha mwancho murigereria na butokorega muno butambe ikero chia ikire jidai kesano ese toigore chinze isano chubo tukobwa rero tigana nitokorega litukuri Jumamosi asomuro bilionde bwe Ekeumbu imono koko ya bono nigo tobwa trena na Petronila Mukira na boigo esboni nyamete sema ya technical mbia mono kigima biamono nainde yekuru kwa Ndizi TV obwansu bwo Gusii ncheni gokuru kwa John Kebatie.